بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеца, иншааллагь, жакъа Аллагьасул квербакъиялдалъун бициз буго имам АхӀмадил, гьесул гӀумруги, гьесул гӀелму тӀалаб гьабиги, гьесул гӀамалги, гьесул холги. Щайгурелъул нилъеца хадуб цӀализ буго имам АхӀмадил тӀехь. ТӀехь цӀализе цебеккун нилъеца бицилаха гьев тӀехь хъварав чиясул гӀумруялъулги, гьесул щиб бакӀ букӀараб гӀалимзабазда гьоркьоги, исламалъул умматалда гьоркьоги. Имам АхӀмад ибну МухӀаммад ибну ХӀамбал ибну Гьилал ал-ГӀараби ал-ГӀаднани аш-Шайбани, шайбанияб тухумалъ кьибилалъул, гьев вукӀанаха, гьесда цӀар букӀана АхӀмад, МухӀаммадил вас АхӀмад, МухӀаммад вукӀанаха ХӀамбалил вас, ХӀамбал вукӀанаха Гьилалил вас, и шайбанияб гӀарабазул кьибилалда щвезегӀан гӀунтӀизабураб насабалъул чи вуго имам АхӀмад, гӀарабияв. Имамул фикъгьи вал хӀадис. Гьев чи вукӀанаха имам, имам гьечӀоха, машгидалъул имам мурад. Имамул абул магӀна буго кӀудияб титулги, чиясул даражаги. Фикъгьиялъул имам, жинца мазгьаб гӀуцӀарав, имам АхӀмадил мазгьаб, нужее лъалаха, хӀамбалийский мазгьаб бугоха. Фикъгьиялъ жаниги, хӀадисалъ жаниги имам вукӀана гьев чи. Юкна би Аби ГӀабдиллагь, гьесул куньяги букӀана Абу ГӀабдиллагь абун. Дир анчи абулаха Абу ГӀумар, ГӀумарил эмен, имам АхӀмадил вукӀана вас ГӀабдулла абун, гьесда абула ГӀабдулла эмен. То есть гьеб гӀарабазда гьоркьо ихтирамги гьамун, уважениеги гьамун, яги чи кӀодо гьамун абулеб къагӀида буго куньялъун. То есть фаланасул эме Абу ГӀумар, Абу ГӀабдуллагь, Абу АхӀмад, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кунья букӀана Абул Къасим. Аварагасул вас вукӀана Къасим. Гьесда цо кӀодоги гьавун, я ихтирамалда рекъон абулеб мах абулеб буго Абул Къасим. Къадима бигьи абугьу мин Марва, гьев чи вачӀанаха, гьевги вачун, эмен вачӀула Марваялдасан, хӀамлан фи батни уммигьи фагьува марвази. Эбелалъул чохьони, эбел къинай гьеб махго гьевги вачун вачӀула Марваялдаса эмен Багъдадад. Ва вулида би Багъдад, и эбелалъев Багъдадад гьавула, ва наша фигьа фагьува багъдади. Ва гьенижан Багъдадад гьев гӀезеги гӀула, цинги гьев чи вугоха багъдадияв. Дунанчи Абу ГӀумар Сасикьавул абунани, Сасикьинскилан, гьесдаги абула, или марвази, ай, аслу гьесул букӀана эбел-инсул Марваялдасаха, гьесул гьавиги, магӀишат гӀейги букӀидал Багъдадад, гьесда багъдадиян абула. Тай гьеб гӀунтӀизаби нисба бугоха, кисев, киве хавурав, киве гӀарав. Ва къад вулидал имам фи шагьри РабигӀул аввал, имам АхӀмад гьавунаха РабигӀул аввалалъул моцӀалъ, 164 абилеб соналъ. Имам АхӀмад 18 сон тӀубазегӀан киналго цӀалулеб къайдалъ мадрасаялъ цӀаларав чи вукӀанаха, амма унго-унгояб тӀаги чӀун гӀелму цӀалулеб имам АхӀмадица байбихьула 18 сон тӀубаралда. ГьитӀинго кинални уна гӀади мактабалдаги цӀалузе, хъвазе лъазабизе яги диналъул основабиги кьучӀал лъазаризе. Гьевги киналго гӀади хьвадулев вукӀа мадрасат, но унго-унго гӀелму цӀалузе лъугьула гьев, хӀадис гӀелму тӀалаб гьабизе лъугьула гьев, 18 сон тӀубараб мехалъ. Цинги имам АхӀмадица гӀелму тӀалаб гьабулаго, къватӀив вахъунха Багъдадас, кӀицӀул кинабниги исламияб ракьал, исламский мирха, вилълъанхъун хьвадун проходить гьабу. КӀиго нухалъ кинабниги исламский мир. Гьанчи цо чи цо шагьарадас цоги шагьарад гӀелму тӀалаб гьабизе инзе кӀвахӀаллъун вукӀаха, кӀиго нухалъ. Гьанчи хӀисаб гьабихъ нуца Йеменас байбихьараб Макка-Мадина щвезегӀан, Макка-Мадинас Багъдада щвезегӀан, Багъдадас Бухари щвезегӀан ва Азиялъул рахъалъ ай, дуас полностью исламский мир кӀиго нухалъ гьес вилълъанхъун анилан буго гӀелму тӀалаб гьабун. Цинги хӀамитӀа вукӀин, вилълъанхъун вукӀин, нилъер гӀанаб самолеталги, машинабиги, гьаб нухалги, гьеб удобствоги, конечно, рукӀичӀо, рукӀичӀониги, даже Йеменадги унилан буго гьев Багъдадас вилълъанхъун, ликъиллати затил ядай, гьесул букӀичӀил хӀамулги чуй боссеги, кьезе гӀарацги, ужра кьезе вилълъанхъун гьев Йеменад гӀелму тӀалаб гьабиз. وأقام بها زهاء العامين يطلب الحديث من رجالها. Цинги кӀиго соналъ хутӀула Йеменалда, хӀадис гӀелму тӀалаб гьабула, гьениб хӀадис гӀелмуялъул гӀалимзабазухъ. КагӀабдураззакъ, сахӀибул Муснад, ГӀабдураззакъ абурав кӀудияв гӀелму хӀадисалъул гӀалимчи вукӀанаха, Муснад, жиндир Муснад бегьу, Муснад ГӀабдураззакъ. Гьесухъ гьеб гӀелму хӀадис босизе арав вукӀула, гьесда релълъарал цогидал гӀалимзабазухъ. ونالته في ذلك مشقة كبيرة ظهرت على جسمه وصحته العامة. Гьеб кӀиго сонес иманатги бан, именно факъирлъиялъ гьечӀеб цадахъ гӀарацги ризкъги, цӀакъго басралъун, сахлъи ун, хӀалакълъун тату хвезабула имам АхӀмадил гьеб, цӀакъ захӀматаб кӀиго сон балас. Цинги гьеб жив ТӀавусун Маккаялде тӀад вачӀун хадув, قيل له: أجهدت نفسك يا أبا عبد الله. Досда абула, ва дус цӀакъ дур нафсалъе гӀакъуба кьун бугоха дус, дур черхалъе гӀакъуба бихьизабун, хӀалакълъизабун, тату хвезабун дус дула ос. قال رحمه الله, имам АхӀмадица абула, Аллагь гурхӀаги жинда: ما أهون المشقة فيما استفدنا من عبد الرزاق. Гьеб захӀмалъиги гӀакъуба бихьиги гьеб цӀакъ бигьаяб жо бугила, дие бихьараб, дие щвараб пайда боцун. Дие щвараб пайда борцананиха, ГӀабдураззакъас дие щвараб хӀадис гӀелмуги пайда боцун, гьеб гӀакъуба бихьи гьеб кинаб цӀакъ дагьаб жо бугила абула ос. كتبنا عنه حديث الزهري عن سالم بن عبد الله عن أبيه. Гьев ГӀабдураззакъас жинца хӀадис гӀелму хъванилаха, гьаб хӀадисалги, хӀадисазул букӀулаха силсила загьабиял абула, меседил санадалъул, иснадалъул хӀадис. Ай бищун кьучӀал, бищун уверенный хӀадисал, гьеб гьединал хӀадисал хадув гьезул чан ккун гьелъа хадур рукӀула, бищун ихтирам бебги, бищун бусурбабаз уважать гьабулеб къайда буго, бищун достоверный къайда буго хӀадисазул, меседил цепочка бемах. Меседил цепочкаги буго, гьел чагӀи инсаб хӀадис эсухъас босанилаха, Зугьри, عن سالم بن عبد الله, Зугьри табигӀин вукӀулаха, Салим вуго Ибну ГӀумарил вас. Гьев Салим инсухъас босун, ГӀабдуллахъас босун, ГӀабдуллас жиндир инсухъ босун, ГӀумар асхӀабихъ босун. ГӀумар асхӀабис жиндир васасда бицун ГӀабдулла хӀадис, васас жиндир васасда Салимид бицун, Салимис гьев Зугьриясда бицун, гьав ункъо чиго речӀеб гъоркьоб цепочка беб, прямо аварагас бачӀулеб хӀадис щванил жиндихъ абулас. КӀудияб гъанимаги, кӀудияб добыча букӀила чази, хӀадис гӀелмулъул цӀар чази. وحديث الزهري, гьединго жиндихъ щванила золотой меседил цепочка рекъон, силсилат рекъон. وحديث الزهري عن سعيد بن المسيب, Зугьрияс бицана, Зугьрияс хӀадис щванила жиндихъ, عن سعيد بن المسيب, табигӀин ваха, عن أبي هريرة, Абу Гьурайра, гьеле лъабго чи гъоркьове. Чем, кигӀан чи дагь вугеб иснадалда гьоркьо, хӀадис бицулел чагӀазда гьоркьоха, кигӀан къокъаб силсила бегӀан заманалъ, гьеб хӀадис, хасго гьелин жаниб бицулел чагӀиги, гьединаб къуватал имамзабиги, гӀалимзабиги, табигӀинабги реб мах, гьелъул даражаги, кьучӀлъиги борхилараха, гьелъул къиматги борху гӀалимзабазда цебе. Гьединго гьес хӀадисал рицанаха ЯхӀя ибн МагӀин, ЯхӀя ибн МагӀин вукӀана кӀудияв гӀалимчи, гӀилмул жархӀ ва тагӀдилалъул имам. Ай, гьесие лъалел рукӀуна гӀилму рижал, гьеб хӀадисазул цепочкабиги, гьеб силсилат гьоркьорел гӀалимзабихъ хӀадис бицулел, гьел щал чагӀи рукӀарал, гьезда божи бугищ, гьечӀищ, гьезухъ гьавш рукӀана, гьерс бицулевищ рукӀана, бицараб жакъа чӀолевищ рукӀана, яги гьел кӀочезабун путать гьабулевищ рукӀана, Аллагьасда хӀинкъулевищ рукӀана, хӀинкъулевищ рукӀана, кинабни чагӀазул биографияги щал чагӀиги лъазе гьарун, бокьарав чияс гьеб хӀадисалъул цепочка гьоркьос абунани гьарав пуланав чи, гьесие лъала гьев чияс хӀадис босулищ, босуларищ, гьев чи загӀипав чийищ вугев, къуватав чийищ вугев, то есть Аллагьасдаса хӀинкъулев, гьерсги бицуларев, бицараб жо ракӀалде чӀолев гьединав чийищ вугев, яги херлъун путать гьавулев ватананиги гьесул хӀадис загӀипаб ккола, яги гьерс, яги цо мунагь жо позволить гьабулев чи ватананиги гьесухъас гьез хӀадис босулар. ДигӀан гьеб киналниги чагӀазул биография лъалел, щал чагӀи лъалел, гьелъул специалист вукӀуна гӀилму жархӀ ва тагӀдил. Редкий, гьеб именно нилъер ислам дин батӀа бахъараб, цоги диназдаса батӀа бахъараб гӀилму бу, гӀилму жархӀ ва тагӀдил. Именно, например, гьеб Инжил букӀе, Библия букӀе, ГӀиса авараг Аллагь жиндихъ вачун хадув, ну, гъоркьо 100-ги, 200, 300 сон хадув байбихьана гъозул бакӀарез, гъозул апостолаз и так далее. Гьезда гъоркьо гьеб 100 соналда гъоркьоги, хадув араб 100 сон гъоркьоги, 300 соналъ щал чагӀи рукӀана гьеб хӀадис, гьеб Инжил дальше кьолелги, гьеб бакӀарулел чагӀиги, гьеб ГӀиса аварагас бицараб хӀадис бицулелги, Аллагьасул калам цо бакӀалда бакӀарулелги, ГӀиса аварагасул тарихги, сираги, ГӀиса аварагасул хӀадисалги, Аллагьасул калам, Инжилалъул каламги гьез жубахъ хъубазабун, цо Библия гьабун, гьелъ ккана гьезул хилафлъиги, гьеб бицул чагӀиги божибел чагӀищри, гьелъул гьел чагӀи лъалел, гьезул чагӀи биография цӀехолеб, гьезул гьединаб гӀелмуги гьечӀо, гьелъул гьединаб иснадги гьечӀо. Гьелъ буго Библиялъул Къуръан данкко батӀалъи, нилъер исламалъул гӀелмуялъул батӀалъи. Исламалъул Къуръан Аллагьасул калам буго, гьениб жани цо хӀарф тӀалъезе я тӀаса бахъизе гӀадамас ихтияр гьечӀо. Аварагасул суннатги хӀадисги буго, аварагас абураб я гьабураб я авараг тӀарикъараб пиша, гьеб буго суннат. Гьел хӀадисалги, гьел гӀалимзабаз, имам АхӀмад гьезда гьоркьор цояв вугоха, гьел хӀадисал сборникал гьарун ракӀарун, гьезул щибаб темаялъеги, бабалъеги рикьи-рикьун, цинги кьучӀаб, загӀипаб, гъоркьохъеб, гьел тасниф гьарун ратӀа рахун, гьезул гӀадлу гьабуна нилъер исламиял гӀалимзабаз. Гьеб мехалъ нилъее лъала гьеб хӀадис кьучӀабищ аварагас бачӀараб жо, яги гьеб жо щаклъи бегьеб, гьерес букӀиз бегьулеб, яги загӀипабищ бугеб. Гьеб жо гьечӀо христианазулги, масихӀиязул. Гьезул гьениб буго гьеб ГӀиса аварагасул хӀадисалги, Аллагьасул калам Инжилги, аварагасул сираги, описать гьабун бицараб жоги, жубахъ хъубазабун цо тӀехьалъ буссун буго, гьелъ буго путаницаги бардакги. Бусурбабазул Аллагьасул калам Къуръан отдельно буго, аварагасул суннат отдельно буго, суннат гьоркьосги загӀипабги кьучӀабги кинаб ратӀа рахун буго. И аварагасул сираги, гьесул гӀумруги, кида гьавурав, кида хварав, гьижра гьабурав, кинабниги жо подробно описать гьабураб отдельно сира гӀелму буго. Нилъер исламалъулги гӀадлуги буго, порядокги буго. Цинги гьанчи гьев имам АхӀмадис бицанин абулеб хӀадис, гьев ЯхӀя ибн МагӀин абураб 180-абилев чиясдасан, ва ИсхӀакъ ибн Рагьавайгь, гьевги кӀудияв имам буго, имам АхӀмадилго уровеналъул, имам АхӀмад учитель вугев. Нилъее ункъо имам машгьурлъиялъул, имам Абу ХӀанифа вукӀи, имам ШафигӀи вукӀи, имам АхӀмад вукӀи, имам Малик вукӀи, хӀакъикъаталда имамзаби жеги цӀикӀкӀун рукӀана, Лейс вукӀа, гьев ИсхӀакъ ибн Рагьавайгь вукӀа, цинги кӀуди-кӀудияв, Ал-АвзагӀи вукӀа, Шамалъул кӀудияв имам вукӀана АвзагӀи. Гьев имам АхӀмад гогӀанав, имам АхӀмад вукӀана ГӀиракъалда, а Шамалъ вукӀа имам Ал-АвзагӀи. Динабго кӀудияв великий имам, дис дир тӀехьалъ «Секрет успеха» хъван букӀана гьесул хӀакъалъулъ биографиялъги. Цинги гьел имамзаби гӀемер рукӀана, но гьезул мазгьабалги тӀахьалги нахъ хутӀарал гьезул учениказ дальше тӀахьалги хъван, гьеб жо дальше малъун, гьеб мазгьабал хутӀана ункъо чиясул, основной, лъе машгьурал. Гьанже загьириязул бицларо. А гьезулго уровенялъулги, гьединавго кӀудиял цӀарал, гьез имам АхӀмад жиндирго учитель вукӀарал чагӀиги, ИсхӀакъ ибн Рагьавайгь вукӀи, ЯхӀя ибн МагӀин вукӀи. Цинги цо-цоязул мазгьаб хутӀанаха, имам ШафигӀиги ву, имам АхӀмадил учительги, устазги, имам ШафигӀиги ву устаз. وقد دعاه إلى زيارة مصر فلم يقدر لعجزه المادي. Имам ШафигӀис ахӀул гьев жиндихъ вачӀила Мисриялъ. Имам ШафигӀиги цо заманалъ, нужее лъалаха, имам ШафигӀи ву Гъаззатас. Аллагь гурхӀаги нилъер диналъ вацал яцазда ГъаззатӀел, гьебго хӀалахъ СуданатӀелги, писатель СуданатӀги ГъаззатӀги, гьеб геноцидги, гьеб зулмуги ина буго, чӀвала гӀадамал руго, ригӀабги гьечӀел, Аллагь гурхӀаги гьезда. Имам ШафигӀи Гъаззатас вукӀана, гьев Маккаят эбелалъ вачун, бесдалъул гьев, гьитӀинавго эбелалъ вачун, эбелалъ гӀагарлъи бер бакӀалда. Гьенияс гӀелму цӀализе байбихьула, гьениб гӀелму цӀалун гьенис гьебго хӀалахъ Йеменат гьев уна, Йеменас вачӀун хадув цо къабилат, бищун пасихӀаб мацӀалъул, гӀараб мацӀалъул къабилалъухъ жит гьавун санал ра, гьениб лъикӀ гӀараб мацӀ лъазабула гьес. Хадув Мадинат имам Малик МуватӀа лъазабулаха, хадув гьенис Багъдадат гьебго хӀалахъ щун вуго, после Йемена Багъдадат вачун уна гьев. Багъдадас гьев места ахирисаб Багъдад тӀоцебес гӀуцӀу имам ШафигӀил мазгьаб. Гьеб тӀоцебесеб тӀехь рисалаги гьес хъвала, хадув гьес гьижра буго Мисрат. Основной, кӀудияб гӀумру бахаду, цӀаларав чи вахъун хадув, гьес мазгьаб гӀуцӀун хадув, Мисрат гьес бала заман. Гьени имам ШафигӀи хадув Багъдада вачӀунев вукӀу имам ШафигӀи, гьесда имам АхӀмад пайдаги босула, имам ШафигӀица устазги босула. Цинги имам ШафигӀис абула, вачӀа мун жиндихъ ва Мисрат. То есть Египетат. Имам АхӀмади кӀочӀила Мисрат инзе рес гьечӀи сабаблъ. Имам ШафигӀи Багъдад тӀавуссун хадув абула осда: «يا أبا عبد الله، إذا صح الحديث عندك فأعلمني به أذهب إليه». Духъа цо кьучӀаб хӀадис цӀияб дие рагӀичӀебха щванани, имам АхӀмад абу имам ШафигӀис. Дида лъазабил абулас. Цинги, أذهب إليه حجازيا كان أو شاميا. Гьев бицулев, гьеб хӀадис бицулев чи ХӀижазалъ ватанаха, Саудия доб рахъалъ ватани, дова инзугила жив, Шамият ватани, Шамат инзугила жив, дусде лъазабел жив бокьараб рахъалъ инзугила гьеб хӀадисал гӀелмуялда хадув. Иракъалъ букӀи, Йеменалъ букӀи, гьанже дус хӀисабе, гьанже гьениб жаниб бейбщинаб, нус-нус километрабги, азарал километр гъоркьоб кӀизе бегьуни, кӀуди-кӀуди расстоянияб роха рукӀанинги, дияб гӀелмуялда хадув яхӀ бахъулеб букӀуна, кӀвар кьолеб букӀуна. قال ابن كثير رحمه الله تعالى, Ибну Касирица абулеб бугоха: إن في قول الشافعي هذا لأحمد لإجلالا كثيرا. Гьеб имам ШафигӀисул рагӀиха, имам АхӀмад абиха, жинда лъазабе дуе гьединаб хӀадис лъанани дир дун инз. Гьеб кӀудияв имам АхӀмад кӀодо гьави бугила имам ШафигӀисул рахъалъ, إجلالا كثيرا وشهادة في علم عظيمة, гьебго хӀалахъ гьесул кӀудияб нугӀлъи бугилаха, гьесул гӀемераб гӀелму букӀиги, гьесул гьелъаб божи букӀиги, гьесул хас гьеб хӀадис босизе инз хӀадурун вугес аб рагӀи сабаблъун. Гьеб Ибну Касирица абула, кӀудияб гъожинаб бугила имам ШафигӀис. Ва дияб имам ШафигӀас имам АхӀмад кӀодо гьавун букӀуна, хадур гьесул рагӀабиги имам ШафигӀис гьесул хӀакъалъ абураб бихьизе буго, иншааллагь. Имам АхӀмадил таржама буго гӀемер халатаб таржама. Ну, кинабниги бицине лъаларанчи, цо дарсида жаниб цӀа захӀмалъизе буго дие. БукӀаниги, дица кӀих бикьунги бицизе гӀамал гьабила, иншааллагь. Нилъер лъаз, нилъер лъихас, нилъер тӀехь цӀалулеб лъихас гӀелм босулеб. Гьев имам ШафигӀил бищун кӀудияв ученикги, бищун имам ШафигӀица уважать гьавулев вокьулев вукӀарав ученик, тилмиз. Бищун кӀудияб имамасе бияб нугӀлъиги диплом букӀина ханчи, нилъер гьанже университет лъугьама диплом кьолелъ, ижаза кьола, бищун кӀудияб гьесул шагьадаги диплом букӀанаха гьесул муснад. Имам АхӀмадис хъвараб Муснад, гьанже гьадигӀан рицатал томазул кӀудияб тӀехь бугоха. Имам АхӀмадис гьанже жиндир 750 хӀадисалда гьоркьоса рищараб хӀадисалха гьес хъван, гьанже цӀалун кколеб тӀехь гьечӀо гьеб, гӀемерал томалха, 10-20 том. الذي خرجه من 700 ألف да хӀадисал, гьеб 750 хӀадис къватӀибе бахъун буго гьеб хӀадисал, وجمع فيه من الحديث ما كاد يحوي الكتب الستة إلا قليلا. Анлъабго хӀадисазул сборникал рухана нилъер бищун машгьурал Бухариги, Муслимги, Тирмизиги, Ибну Мажагь, Абу Давуд, Муватта имам Малик букӀиха. Киналниги гьел тӀахьал цо жанир гьенир киналниги хӀадис, тӀахьазда бачӀаращинал хӀадисал, гьеб имам АхӀмадил Муснадда жанир руссунилан буго. Цо гьесул гьеб тӀехьа жанир ругел киналниги хӀадисал. Гьелъие гьедигӀансел хӀадисал. وقال ولده عبد الله، إلا قليلا, дагьаб макъаб хутӀана абубас. وقال ولده عبد الله: كان أبي يحفظ ألف ألف حديث. Гьесул вас, имам АхӀмадил вас ГӀабдуллаца абунила, дир инсуе лъалеб букӀанила миллион хӀадис. ألف ألف магӀна буго миллион хӀадис. Ай, миллион хӀадис. Ну, хӀисаб бихьанчи, миллион хӀадис рикӀкӀалъаз ккана. Гьелаб 40 хӀадис имам Нававидис дарсал лъун жакъа лъугьана, 42 хӀадис буго ба, имам Навави, рахӀимагьуллагь. Гьеб 42 хӀадис лъалев чи, рикӀкӀалъ лъалев чи цӀехез кканани, дурнаби росун цӀехананги ватулар. Миллион хӀадис лъалеб букӀана имам АхӀмаде. Миллион хӀадис магӀна гьечӀоха, миллион батӀи-батӀияб аварагасул рагӀабиги хӀадисал рукӀанилан. Гьесул магӀна буго, цо хӀадис, «إنما الأعمال بالنيات» абураб, например, щиб гӀамал букӀаниги нияталда рекъон букӀунеб абураб хӀадис, тӀоцебесеб хӀадисха. Гьелъул бицулев чи вукӀизе бегьула 10, 20 батӀи-батӀияб цепочка. Гьеб 20 цепочкалъ бичӀчӀун цо хӀадис бачӀанани, гьеб 20 хӀадис рикӀкӀуна. Хотя матну хӀадисалъул цо букӀанигиха, цепочкабиги, силсилаги 20 батани, 100 батӀияб цепочка батани, гьеб 100 хӀадислъун рикӀкӀуна. Гьединав батӀи-батӀиял цепочкабиги, аварагасде кьураб преданиеги хӀадисалги, миллион хӀадис лъалеб букӀана имам АхӀмаде. ХӀисабе кинаб чиясул букӀине кколеб памятги, бетӀерги, гӀакълуги, хадугъиги, такъваги. Гьанчи гӀалимзабаз гьесие кьураб, гьесул гӀелмуялъул гӀатӀилъиялъе кьураб нугӀлъи гӀалимзабаз. Гьесул бегьеб гӀелмуги, гьесул камиллъиги, гьесул цӀобалъулги бицунеб буго тӀоцебе, قال الإمام الشافعي, имам ШафигӀис абулеб бугоха, رحمه الله: خرجت من العراق فما تركت رجلا أفضل ولا أعلم ولا أورع ولا أتقى من أحمد بن حنبل. Имам ШафигӀис абула, дун ГӀиракъалъ къватӀив вахъанила, имам АхӀмадас лъикӀав чи цогӀаги чи дица гьенив течӀилаха, я гьесда цӀикӀкӀун гӀелму лъалев, я гьесда цӀикӀкӀун варагӀ цӀунарав, я гьесда цӀикӀкӀун Аллагьасдас хӀинкъулев цогӀаги чи течӀила имам АхӀмад хутӀа. То есть имам АхӀмадас цогӀаги чи гьечӀила гьеб Багъдадат, я Аллагьасда цӀикӀкӀун хӀинкъулев, я цӀикӀкӀун гӀелму лъалев, я цӀикӀкӀун варагӀ бугев, цинги я гьесдас хирияв. Гьесул имам АхӀмадил нугӀлъи букӀана, имам ШафигӀил нугӀлъи букӀана имам АхӀмаде, жив ГӀиракъалъ ун мах, Жинцани тӀад хадуб бищун лъикӀав чи, бищун Аллагьас хӀинкъулев чи, бищун гӀелму цӀаларав чи гьенив вугила имам АхӀмад. Гьесдаса цӀикӀкӀарав чи цо гӀадан гьечӀила. Гьеб жо буго дие ЯмнугӀалъи имам ШафигӀияс жиндир ученикас гьабураб, гьелъ цӀалулеб буго гьес гьединав имам ШафигӀияс вокьулевги вукӀелъ, имам ШафигӀияс уважатьги ихтирам гьабулев вукӀелъ, имам ШафигӀияс гьединаб кӀудияб нугӀлъи гьабун букӀелъ имам АхӀмади, нилъеца цӀалулеб имам АхӀмадил Усулу Сунна тӀехь, гьелъас гьесухъас босулеб гӀакъидаги. Нилъеца босичӀо гӀакъида ашгӀариясулги, матуридиясулги, гӀелму калам цӀалун жубазабураб бокьараб тӀехьатӀас, нилъеца бос буго гьалав имам ШафигӀияс гьаб нугӀлъи гьабурав, бищун Аллагьас гӀелму цӀикӀкӀарав, Багъдад танам эсев, бищун Аллагьас хӀинкъулев, гьединав Аллагьас хӀинкъулев, Аллагьас вокьулев, жиндир вах, хадув гьесул варагӀалъулги, гьесул гӀибадаталъулги, гьесул сабруялъулги, хадув дальше гӀемер жо бицун бугони, кӀиабилеб дарсида, может, дис успеть гьабизе бегьулдун, бис, ну, жакъа успеть гьабилар. Гьединав чиясул, чияс гӀакъида босе мустахӀикъаб буго бокьарав хадур рачӀарав 100-200 сон хадур рачӀарав гӀалимзабаз. Азарал соналъ бицун гьечӀо. وقال البخاري, имам Бухари вуго, Бухари вуго гьесул ученик. Имам ШафигӀи вуго имам АхӀмадил учительха, устаз. Имам АхӀмадихъ гӀелму босула имам Бухарис. Бухарис абулеб буго: «لما ضرب أحمد بن حنبل كنا ببصرة». Гьев имам АхӀмад цӀвабаз чӀвахараб мехалъ, гьесие зулму гьабидал, гьев Къуръан бижараб гуилан гьесие фитна гьабидал, гьеб жо абизабизе гьесда, гьесие гӀазаб кьураб мех, ниж рукӀана абулеб буго имам Бухарис Басраялда. «فسمعت أبا الوليد الطيالسي يقول», жиндир рагӀанилаха Абул-Валид ат-ТӀаялисил абураб кӀудияв гӀалимчияс абула: «لو كان أحمد في بني إسرائيل لكان أحدوثا». Гьев имам АхӀмад гӀанав чи вукӀарагӀан жугьутӀазда гьоркьов, Бану Исраилазда гьоркьовха. Гьев вукӀанилаха цо удивительный ухӀдуса, цо как чудо гӀан цӀияб, цо удивительный чи вукӀана, короче. Нилъер исламский умматалъ жаниги, бусурманаб умматалъ жани, гьесие зулму кьун, гӀакъуба кьун буго, гьесие зулму гьабун, цӀвабаз чӀвархъун, жанилъун. Амма нагагьлъун цо-цо чиязе ккола диям, цо цӀаларав чи изгнаният венаха, гьижраят венани, я жанилъунани хӀукуматалъ, я чӀвархъанани, гьеб бугилаха цо гьанчи, гьев жо гьечӀо гьабураб батиларилаха, гьев ватил террорист вугила, я кошав чи вугила, ккезехъин буго. Имам АхӀмад доб заманалъ гьадиниз бищун лъикӀав чи вукӀана. Бищун цӀаларав чиги вукӀана. ВукӀанинги, гьебмехалъ гьесул властьги бугичӀоха, хӀукуматги бугичӀоха, явно гӀурусазулги, капурзабазулги, гьезул законги бугичӀоха, шаригӀатги бияб, бусурманав правительги вияб, ну, бусурманав правитель къосидал, мугӀтазилит вахъидал, Къуръан бижараб бугилан гьес гьеб гӀадамазе навязать гьабиз лъугьидал, имам АхӀмад абичӀого чӀола хӀакъаб жо абун, гьеб сабаблъун жаниги лъола, бохатӀ рахасги бала, цӀвабазги чӀвархъула, гӀакълу инзагӀа. Гьелъул магӀна гьечӀо гьев чи кошав чи вугилан абураб, террорист вугилан абураб, бекъав чи вугилан абураб. Гьелъул магӀна буго, дус хӀакъаб жо ккураб мехалъ, дуе Аллагьас испытание битӀула, хӀалбихьи букӀула. Цинги мун щвачӀанани Аллагьас мун кӀодоги гьаву. وقال أبو عمر النحاس، وقد ذكر أحمد يوما, цоги кӀудияв цӀаларав чи Абу ГӀумар ан-НахӀасис абунилаха имам АхӀмадил рехсон хадув, цо къоялъ: «في الدين ما كان أبصره». Дина жан гьесдас лъалев чи вугичӀел гӀадан. «وعن الدنيا ما كان أصبره». Гьеб дуниялалда тӀас сабру гьабулев, гьесдас сабру гьабулев чи вугичӀел гӀадан. Гьеб дуниялалъе хадув бегат гьавичӀого, гьасан гьабичӀого, гьеб зугьд гьабунха. «وفي الزهد ما كان أخيره». Гьеб зугьда жанги гьесдас лъикӀав чи гӀадан вугичӀел. «وبالصالحين ما كان ألحقه». Гьев лъикӀал чагӀаздаги, салафу-салихӀаздаги нахъригӀелъ гьесдас хадув гъарав чи гӀадан вугичӀел. «وبالماضين ما كان أشبهه», цере арал умматал, табигӀиналги, асхӀабзабаздаги релълъинлъи рахъалъ гьесдас цогӀаги гьесдас релълъарав чи вугичӀел. «عرضت عليه الدنيا فأباها», гьесда цебе рехун бачӀана дуниял, гьес нахъчӀванил. Халифзабаз хадув же захӀматаб заманги лъугьидал, халифаги хисидал, гьесие цо-цо зараз 5000 динар битӀун, меседила гӀарцу динарал ритӀун, дуниялалъе бачӀинаб гьесие должностьги кьезехъин букӀун къадилъун Йеменалъул, цохӀо жо босби лъугьаро, я должность босби лъугьаро, я гӀарац босби лъугьаро. «والبدع فنفاها», гьебго хӀалахъ, то есть гьеб дуниял гьесда цебе лъунилаха, гьес нахъчӀванила. «والبدع», гьебго хӀал, бидгӀаби цере лъунила, гьебго хӀал, Къуръан бижараб букӀи, цогидаб букӀи бидгӀаби, «فنفاها», гьес гьелги отрицать гьарунилаха, принимать гьабичӀила. وقال علي بن المديني, гьевги кӀудияв мухӀаддисги цӀаларав чиги вугоха: «إذا رحمه الله: إذا ابتليت بشيء فأفتاني أحمد، إذا ابتليت بشيء فأفتاني أحمد لم أبال. ГӀали ибн Мадиница абулеб буго, дие цо къварилъи кканаха, цо жо кканани, дие хӀукму лъалареб, дие имам АхӀмад фатва кьунаниха гьеб случаялъе, гьеб положениялъе, لم أبال إذا لقيت ربي كيف كان. Жинди имам АхӀмад фатва кьун хадув, жив Аллагьасда кинги данлъизе дие лъугьараличӀила, жив гьедигӀанси уверенный вугила имам АхӀмадис хӀакъаб фатва кьедги, Аллагьасда хӀинкъигиха гьесие гӀелму лъаятӀасги. То есть гьес кьураб фатва гӀамал гьабунани жив Аллагьасда данлъизе жив хӀинкъуларила абураб жо буго гьесул, жиндие лъугьараличӀила, жив уверенный вугила гьес гьабураб жо битӀарабги. وقال يحيى بن معين, гьевго ЯхӀя ибн МагӀиница бицунги жо кӀудияв цӀаларав жугьул имам вугилан абурав, كان هي في أحمد بن حنبل خصال ما رأيتها في عالم قط. ЯхӀя ибн МагӀиница абулеб буго, имам АхӀмадил букӀанила цо качествогиха, хаслатги цо гӀаги чи, цоги цӀаларав чиясда дие цо гӀанахъал бихьичӀеб. كان محدثا وكان حافظا, гьев вукӀанилаха мухӀаддис, ай, ал-мухӀаддисалъул цӀаларав чи, حافظا, ай, гӀемерал хӀадис ракӀалъ лъалев, миллион хӀадис ракӀалъ лъалев чиха, хӀафиз абулаха, гӀемерал хӀадис ракӀалъ лъалев чи, وكان زاهدا وكان عاقلا, ЯхӀя ибн МагӀиница абула, гьев вукӀанила зугьдалъул чи, гьеб дуниял рехун тарав чи, وكان عاقلا, гьединго гӀакъилав чи вукӀанила, бетӀер хадугъарав, гӀакълу беяв. Яни цо мугӀтазилица хабурас бахӀсалъул буго мисал, гьанже гьеб цӀаланани, цебе гӀемер хабалъи бац бу, гьос доса данде кинги хӀужа бачун букӀаравги, кинги аятал рачунги, на месте ккелевги, чӀезавуравги гьосул, имам АхӀмадис гьесул гӀакълуги хадугъе. وقال أبو زرعة الرازي, гьевго гьединго кӀудияв цӀаларав чи Абу ЗургӀа ар-Рази абурав, ما أعرف في أصحابنا أسود الرأس أفقه منه. Гьос абулеб буго, жиндие лъаларила нилъер асхӀабзабазда гьоркьоб, цӀаларав чагӀазда гьоркьоб, мухӀаддисазда гьоркьоха, чӀегӀераб бетӀералъул чи, أفقه منه, гьесдаса цӀикӀкӀун гӀелму лъалев, гьесдаса цӀикӀкӀун фикъгьу лъалев. يعني أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى أجمعين, Аллагь гурхӀаги гьезда киназего, имам АхӀмад къасд букӀун гьесул абиз, гьесдаса гӀелмуги, гьесдаса фикъгьу лъалев чи жиндие цо гӀаги лъаларила абула гьес, Абу ЗургӀатур Разияс. Цинги жакъа гьале бащдаб жаниб гьесул таржума гьаб бакӀалъ щван кквезаб буго, قوة حجيته في علمه, гьесул хӀужжаги гӀилмалъ абичӀеб, мугӀтазилица гьабураб бахӀс бугони халатаб, лъабго-ункъо страницалъе бицун кквезе захӀмалъизе буго. Хадуб дица, Аллагьас хъван батани, къокъ гьабун кквезабила имам АхӀмадил тӀахьалги, гьесул ученикалги, и гьесул варагӀалъулги, зугьдалъулги, сабруялъулги цо дагьа-дагьаб мисалги бачун, хӀалбихьилаха дин кквезаб. ГьечӀонани жакъа цо дарс жаниб хабалъ замани, гьаб заманалъ бусурбаби цо кӀухӀалалги лъугьун руго, гӀемер халатаб дарсал гӀенеккулги гьечӀо. Дагьа-дагьаб ккун кьунаниги, иншаллагь, нужее бичӀчӀизе имам АхӀмадил букӀараб къадарги, Аллагьасда цебеги, уммат, исламский умматалда гьоркьоб цебеги, цинги нужее гӀелму, гӀакъида босизе цебеккун, лъаз лъихъас нуж гӀелмуги гӀакъидаги босулеб букӀи. Аллагь гурхӀаги имам АхӀмадидаги, гьесул шейхасда имам ШафигӀисдаги, гьесул шейхасда имам Маликидаги, гьесул имам ШафигӀисул шейх вукӀанаха МухӀаммад ибн ХӀасан ал-Шайбани, гьесул шейх вукӀана Абу ХӀанифа. Гьел цоцалъ гӀелмуги босарал, цоцазул уважениеги хӀурматги гьабулел, цоцазул рокьулел цӀаларал чагӀи рукӀана. Гьезул мазгьаб ккун чӀарал чагӀи шафигӀиял рукӀе, хӀанафиял рукӀе. Хаду-хаду лъугьана цоцазул тагӀассуб гьабизе, цоцазул тушманлъи гьабизе. Хотя балагьанани, гьел ункъавги имам цоцазул ихтирамги гьабулел, цоцазул къадарги лъалел, цоцазул гӀелмуги босулел, цоцазул къадарги цӀунулел гьединал чагӀи рукӀана. Нилъецги, нилъер ШафигӀил, нилъер Дагъистан, Къавкъазалдаги гӀемерисеб бакӀалда ШафигӀил мазгьаб бугоха, цинги батул дуй, Туркменистан букӀе, Таджикистан букӀе, Узбекистан букӀе, гӀемерисел Азиялъул ракьалда хӀанафиял руго, Турциялдаги гӀемерисел хӀанафиял руго, Мисралдаги, Египеталдаги гӀемерал шафигӀиял руго. Гьелъаца дальше ун хадуб Магърибалъ ракьалда букӀе, Либиялъ ракьалда букӀе, Северный Африкалда гӀемерисеб имам Маликил мазгьаб шиша. Ну, цо-цо чагӀи цоги мазгьабги лъаларел, ил имамзабазул таржамаги лъаларел, гьезул сорулъ букӀараб махӀаббатги, рокьиги, ихтирамги лъаларел чагӀаз гӀемерисез цодор мазгьаб ккун цо тагӀассуб гьабизе лъугьун. Мазгьабал ункъавги имамги уважать гьараз ккола, ункъаб мазгьабги нилъеца признавать гьараз ккола. Нилъее вас Северный Африкалъ вачӀун цо маликав ватанани, имам Маликил мазгьаб цо-цо гьадин кколевлъунги как бал, алхӀам цӀалун мах гьадин лъечӀого, гьадин кколевлъун гӀодор риччан бал ус как. Гъозул мазгьабат обычный жолъун кӀулеб буго. Гьебго ШафигӀил мазгьабат хӀадис буго имам бицараб, аттахӀият цӀалулеб мах, аттахӀиятул ахирал шагьада битӀулеб мах, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» аб мах нилъ килищ борхулаха. Гьелъив хӀадисги буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ишара гьабулеб, шагьада битӀулеб мах ишара гьабулеб кӀан килщалъ. Гьеб кьучӀаб хӀадис буго. Цинги гьобго маликияз букӀи, хӀамбалияз букӀи, цогидаб хӀадис буго, «Кана юхӀаррикугьа ва ядгӀу бигьа», гьеб буго хӀал кьучӀаб хӀадис буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам килщ багъарзабулеб кӀанила ва дугӀа гьабулеб кӀанила. Цояз гьеб хӀадис босана, цояз гьаб хӀадис босана, гьоб кӀиябго мазгьабги нилъер признанный, нилъер уважать гьабулеб мазгьабал руго, рукӀиялъ нилъер сасдаги инкар гьабизе бегьулар, гьацияс сасдаги инкар гьабизе бегьулар. Ункъабго мазгьаб рикӀкӀулеб буха, ункъабго агьлу-сунналъул мазгьабал. Гьез, ну, дуй лъанани цоги мазгьабат, более кьучӀаб хӀадисги, более къуватаб, жеги къуватаб далилги, дус гьеб босе ккое. Амма загӀипаб цӀехон бищун, дуй байгьалъи цӀехон гьедин бизе бегьуларо, рухсаби цӀехозе бегьуларо. Ну, хӀажат кканани рухсат цоги мазгьабаз босаги, гӀалимзабаз изну кьун бо, шаргӀалъ бегьизабун бо. Аллагь гурхӀаги киналниги имамзабаздаги, нилъедаги, кьеги нилъее пайда бе гӀелмуги, берцинаб гӀелмалъ гӀамалги, берцинаб нилъер хулукъ-ахлакъги, адабги. Аллагьас нилъее киназдаго иманат, исламат хозе тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.